NYGC YouTube channel ang nagapalangga sa imo. Welcome to NYGC YouTube channel ang nagapalangga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang NYGC Joke Time! Ay, kung hindi lang tani bulag si Daniel, wala gid siyang problema. Ugaling, Nga hindi kagid gusto kay Daniel. Bisan hindi siya bala makakita, ginahimo yaman ang tanan. Kag madamo siya sang maobra nga, hindi man gani maobra sang makakita. Abi mo, nabatyagan ko kung ano niya kapalangga ang aton anak. Nga hindi kagid. ay, nabatyagan ko man nga mabudlayan gid si Kathrine eh. Hamakon mo? Manugtoy-toy lang siya sang bulag. Di na? Sa pagkamatuod lang pala, di na? Ah, ano? Madamo ako sa mga nakilala nga mga masahista. Simple lang nga mga masahista apang kadagko sang ila may income. Ano? Oo. Kagang iban sa ila nga mga blind, naging teacher. May kilala ako nga teacher nga blind. Nasubong nagatudlo na. Mahimo nila ina? Tungod ina sa ila pagpanimuha, bisan hindi sila makakita. Ang iban subong, nagaobra na. Ang iban, nagaeskwela. Abi mo, bilib gid ako sina sa ila. Tungod, bisan hindi sila makakita, ginatinguhaan gid nila. Nga makabulig, kag makaobra man. Berto? Uy, do si Tuto Tonton man na? Tuto Tonton, mayong adlaw si imo? Mayong adlaw sa imo, Lolo Ilyong, kag mayong adlaw man sa tanan nga ari diri ah. Anong tanan nga ari dire nga? Ako laman di siya. Mapahibalo lang tani si imo, Lolo Ilyong. Ay, ano na, Tuto Tonton haw? Pahibaloon ko lang ikaw nga may tililipon kita dito bala sa gym. Kay may announcement ang aton nga purok president. Ay, tuod? Oo, base bala may maayong balita haw. Amo nang ginahulat ko. Antes ka magkadto dito, Lolo Ilyong, sok-sok kagid face mask. Siyempre, may dala kang alcohol. Kag, i-observe nyo gid ang social distancing. Wala problema. Bao. Bao, mayo gid kay ginpahibalo mo ako di Tuto Tonton. Te, salamat gid. Okay te. Wala kita da. Migo na inoy. Migo toy-toy? Nga daw gahibi ka haw? Gibayaan ka sang nubya mo? Wala. Kabalo, nako na migo toy-toy. Ano? Kabalo ko yang hindi kay pagbayaan sang nubya mo. Nga, Way ka man nubya mo. sakit-sakit ba? Bas. Hoy, Jan Roy, kadasig sa imo ha. Puwerte ka.
Napanimahuan mo dayon nga ari ako diri sa mall? Oo, boss eh. Kalang to, abis ang baho mo eh. Ngari ka diri. Siyempre, boss. Maupod-upod sa imo eh. Kagmano? Kag mapalibre. Sa din si Aldrin dyan, Roy? Ambot, boss ah. Wala ko makahibalo. Pero kung ako sa imo, boss, Ano? hindi na lang siya pagpangita ah. Kay ari man ko, mangita ka pa. Amo na balang hambal nila, boss. Nga mangita ka pa sa iban. Kung may tao man lang nga, handa nga palanggaon ka. Aba? Daw piho ka, daw may buot ka na. Kita mo na, boss ho. Ang wag nubihanay nga masugata naton. Ara, natawa. Wow! Makita gid nga grabe ang paghigugma-anay nila. Pate ka na, boss. Ma-break managyapon. Dasigon kong paglakat. Kaya malapit na lang ako sa gym. Grabing tunog siyang tiil ko ba? Daw ba eh. Ay, nga aging patawag kami man. Siguro may panghatag ayuda na ay. Ba? Ari na ako sa gym. Dili ka mo pongko. Dili ka mo. Dili ka mo. Kadamo siyang tao pero maayo kay naga social distancing gid sila. Oy, maskubado? Ari ka galade? Oo, Lolo Ilyong eh. Ngari ka dihaw? Kaya ari ka man, tibong. Eh, nagkadto ko di kay may announcement kuno sa aton si President Dupiptipipti. Ang presidente tadibla sa aton purok. Ay, oo. May announcement siya kuno. Ara no, nagapasulod na siya oh. Magandang gabi sa lahat na nandito sa araw na ito. Ako po ay may sasabihin sa inyo. Ay hala, ano ay ang announcement niya man? Ay, basi mapagaw sa lugaw. Halayo man ang imo Lolo Ilyong man. Hindi na ya. May hambal gid sa guro sa aton. Ipos na mo ba maskubado, Lolo Ilyong? Batian niya pa sa stage ang aton ginhambal? Ambot gani basi kung may microphone man tadi sa dalom. Ipos na, sabi ko eh. Masasabi ko lang, huwag niyo akong subukan. Daw kilala ko na nga linyahaw. Daw hindi man na iya linya. Pag may magsalita sa akin yan na masama, papatayin ko talaga. Papatayin ko. Hala? Papatayin ko ang kuko niya sa paa. Ahay, makaluluoy mo lang ako na po. Nagahibi siya. Ay, balo ako nga, nasakitan si Kathrine sa natabo ngayon eh. Subong man si Daniel. Biktima lang sila. Ay, makaluluoy man ang ako, mga apo. Kung may mahimo lang kung tano ako. Ugaling. Desisyon na siyang iya mga ginikanan. Kag hindi ako pwede nga magpasilabot. Kung may mahimo lang kung tani ako. Lola? Apo, mano ka madede? Lola? Ahaya, huwag nagkadlaw nga po ko Lola? Daw hindi ako magpasugot sa gusto ni Mama kag ni Papa. Apo, wala na kita siyang mahimo. Daw hindi ako gusto nga. Wala na kami sa komunikasyon ni Daniel.
Okay lang sa akon nga maglayo-anay kami, pero inang wala kami sang text o kung tawagan na masakit ini sa akon, Lola. Makaluroy mo na ako na po.